Tommy, nach more. Okay, Carda, Tommy, nach more RnaG le tosnú, Tommy de fnacht dinne de Iarrinn an Óstán tacht con na chandeliers atá an sin a lasa doing. Just san áit ró ghoracha go fóil, so tuga sin nómad nó ró eile oring agus bemid RnaG le tosnú. Gur magah. Okay, Carda. Just bhína light a bhína sailse RnaG an sá de chóirsaí níos déanaí, so tá se bhad níos fearr an iscoil se geal agus gur féile le daoine iad héna eiscint. So bhór céad fáilte an sá Carda go dtí Craobh Tríú Léibhéal Comórtas Díospóireachta Gael Linn fiche trí. Os ar ggóir amach an sá tá ceithre Iarrinn roinnte go tar éis teacht tríd réamh bauta agus anna chuid obair déanta có ar an rún seo. So, ifre héin bhálam na rialacha a bhíú do riine beidir nach tuigeann iad, tá beirt ar gach éon Iarrinn, agus tá 7 nómad cainte i gach éon cainteoir. So tá snóig an díospóireacht leis an céad cainteoir ó Foireann A, B, C agus D, agus an sin roimid thnáis a ríist agus beag an dara cainteoir A, B, C agus D i caint an ig sin. Madar le cuasaí ama is 7 nómad atá ann a buinnig na moltóirí puintí uamh má héin sibh thar an am sin. So just chuna bheith
réig ó héh vor chuid pointí agus an breig nu agus gach é rud eile a bhhuiine leis agus írum ormh críochnú suas cógarad an 7 nómad sin agus scuilsih in ann. Comála sin agus cainteoir thus an seothar an stáide is féidir leis na fórna eile pointí óla se ardú. So bín cadig na fórna eile pointí óla se ardú idir an dara agus an 6 nómad don caint. So tá cligín beag a gomsan son, búlig mis an clog in ag nómad amháin le rádas na fórna eile gur féidir nó na pointí óla se hosnú, agus búlig mé ríiste ag deire an 5 nómad le rág bhfuil nómad fágad an cainteoir agus nach féidir leis na fórna eile trasnú orthú a hiile. So sin an rud is mó ó héamh na rialacha de, ó héamh na moltóirí de, tá 5 moltóir híos an sinneaing, Maríní Bhorí, Félim Nic Donacha, tá Áine Hensi ann, tá Líamach a bhuiir agus tá Joe Heaney. So búla bos mór dos na moltóirí sin agus tá míad fíormhuiach bhfuil na moltóirí sa in our láthair comá. Chomála sin degan á bíon cainteoir a going ag na díospóireachtaí seo agus deis a goibh roint ólas ón cainteoir sin a clós nuair a héana na moltóirí amach níos déanaí agus an cainteoir atá in our láthair a going an gobh ná Óna Catháin, Stiúrthóir Stocaireachta le IBEC agus Iar-Eagraí Polaitíochta le RTí Radio na Gaeltachta. So búla bos mór tá Eoin, tá míad fíormhuiach dó a bheithan sa agus tá annachchuid stairige ó héamh cuasaí polaitíochta agus le héad sin agus tá annachchuid le ráige in ag na díospóireachta ar a ball beag. So tá míad nach mór réig a cárda, Tastíú manis an rún den díospóireachta thabhartíomh, so sé an rún atá ag na fórna an sáin jobh ná tá an méadú ar dhaonra na hÉireann ar leas na tíre. So sin an rún a bheith ann, be mid a tosnú ag ann second, beag Eoin inis ag chur na cainteoirí ilig os fórgóir agus tá míad réig as sin. So go nairí leis na fórna ar fad, tá súla gom gomach ard caidáin díospóireachta ann agus tuigim go bhfuil gach aige an sá chun takeíocht a thabhairt dá Iarrann amháin. So just tastíonm go dabhra sibh an clús éisteachta céine do gach éon cainteoir ar an stáide is go bhfuil sibh asú leis lehór cainteoirí hénig. So tá míad réig an dul agus chuirigh Eoin inis an céad cainteoir in anagah. Gur maithagad Tomás agus tá fáilte roimh ar fad an seo. Tásúlam gur sibh go dúir sibh búla bos mór gon céad cainteoir mar tuiscom go mbíonn sé anna deacair dul sa géad áit agus sí sin ífaní nachtain atá ag labhairt I bhábhar an rún agus tá siise ag labhairt ar son ollscoil na Gaillimhe. A charlaí, a bhiltarí, a lochtar asra agus a cháir a gael. Is misé ífaní nachtain. Agus is mór an onar ráméid inneo an rúnse a chur an óhlaib. Tá méadú ar gléanar na hÉireann ar leas na tíre. Chun tuiscin sáile ar a rúnse, chamann a bhriste síos focail ar ocail. Méadú, cet a gceist leis a focail méadú. Rud a cíns atá dal a méid, rud a cíns atá dal sa mleis a rud. Dhaonra, de réir focail ar Oxford, áit sa míon daoine in na hónaí, áit sa míon daoine a chur fothú. Éireann, tír glas Beover, atá báite ina Galtar, ina Oireacht, a bhfuil dlú cheangal aiche lena stair. Tír a hagans le chéile agus a churann an 100,000 fáilte ribh a chóirsan go léir. Dúspóire, camará, gur ma hain agus ma hóháidir chanear, go héile is go thuman ar bhábhar rúnse. Láir chanear faoin chéalagar, faoi bhána na tuiche agus faoin sláinte ar ballbeag. A dhaoine úsle, má deir a seanachil. Is scá a chéile a bhhairins na daoine. Mórach a drám ar fad I dagad agus tá bailithe in seo inneo, ní bhacha leithis de rodán agus a teireachtas. Is an 250 duine atá mar fáirt de chrún teireachtas, muintear TG Cad, Technothirí, Stáisiún radio, na Thorthóirí, na Glantóirí agus anú an fórne atá seaasta hir go mar, ní bhach an ócaise an seo inneo. Tastin daoine a ghainúsle, ag có-aibbliú lena chéile, ag léirú scileanna éagsúla da chéile, óna scóháimach a tír mar as chuí. Breanna ar nua áireach, a bhfuil déanaar de 8.1 milliún duine an. Is é an chathir is smús na Sáit Aontaithe Mheiriceá.
Tá infrastructure den sco ach go hálatin. Tá fáil anéiscar ampur peblian chama. Léidann te sin doing a chuirde gael. Go láin se le réisún. Go mach níos mú achhain ar fáil, má tá níos mú éile bhain ró. Nach chuil te sin las na tíre. Tá níos mú daoine, sés mú éileh. Mar sin a chuí, go mé níos mú féidireachtaí ag tír. Sampla é seo ná an Airne na Gaeilge. Mar a eicimid TG CAD, fóras na Gaeilge, fech an foluntas tacu, fech an déanaar taing ó méide tá na hagreachtaí seo ag duine ar a son. Son forbers na Gaeilge, cos leis an Oireachtas na Samhna agus TG CAD. Is agrachtaí mar seo, le tuile daoine intú, go mór las na tíre agus chun las na Gaeilge. Fech ar a méid tá dinta ag TG CAD le gadas beganús. Chuir siad canal nu ar fáil go líní óga, cúla CAD. Gan an déanaar taing fi láid, ní bhah se seo tálathe. Is chun las na tíre agus is chun las na tangaí. Mar ag an le a chuirde, tír gan tanga a tír gan anam. Is tír í éile, a bhfuil iva tarintach eice, don chraich agus an cheol. Tradiisiún a tháinig chuaid daoine ag tíoch le chéile, ag bra ar a chéile. Tá muid mar náisiún grúil a chuirde. Tá clú agus cálaring mar eall go gudamúd an 100,000 fáiltar a bhaine. Is iva seo a bhfuil an tarintach gon 1.3 milliún torasóirí a tháinig gon tír an orra, de réir Tourism Ireland. Seot rud atá chur go mór leis an éileagar. Cuireann se fósaíocht ar fáil. Tá servicí na státe 7 nuair in IBEC de bhargóil na harnal torasóireachta ag chur in neidir leis an éileagar. Nach rud é seo atá ar las na tíre. Ceann bhá den na torasóirí seo heacht chuig an tír má na bhfuil duine na dóirí an leis 100,000 fáilte a chorumpu. Mar sin, de réir tá déanaar dul méid sé seo sár an tíre. Ó sa cain sé 100,000 fáilte. Ceann bhá thóp heacht má na bhfuil duine na dóirí san na teacht tábhairní leis a picture sin leis sin Guinness ar a gantar, a gúlóidir crack agus ceol na daine. Cead fum hain. Ceach chu bhéting se fearáil má na bhfuil duine na dóirí hartarm. Anú buchas le dí atá Craobh mór takeín seo an Oireachtas inniu. Bé má súil go mór le clób na féile ar bháil. Ach in náíre. Brana cumán lóchas gael. Tá leití Stephen Cluxton, Jack McCarthy, bhfuil an choran Sam Maguire tuciíháiló ní nuide. Cura sin inis a gomrád le chun dé Cathairleach. Na crétar. Ní acu sin dé na dóirí ar choran Sam Maguire I riomh na híal. Ceann fá sin ó ghiúsle mar níl an déanaar Jacob. Níl na hachhain Jacob agus níl na service Jacob, mar níl an éileh an thó. Nach láin te sin a réisún, dá níos mú déanaar tá sa tír, go níos mú achhain I bhés ar fáil, níos mú service I bhés ar fáil, agus is níos mú féidireachtaí a bhés an thó. Le déanaar a dul I méid, cuidir se seo níos mú oibrithe ar fáil do thunscoil nach bhfuil an an daoine áil. Feiceann mu san ná tógeala a chuirde ghfuil gáanta san, do na méid daoine atá ar fáil. Tá 60 faoin géad a hólachtaí ag strachas le tógealaí áil. Tá dúchach méadú ar a déanaar a ghaoine úsle, leasach se na fáibe seo, mar sin ní féidir ará go na nniumacha daoine sa tíir seo. A chuirde, tá an teidechas in seo ang in éireann, ranglaithe I measc an tríú faoin géad den na hoscoilne ar an domhan. Ina hananta sin, tá níos mú na 3,000 machlainn idirnáisiúnta ag den na staidir a réimse éagsúla cuasaí in éireann faoi láir. Tagan na 1,000 machlainn idirnáisiúnta isteach sa tír seo gach bhliain, a bhfuil a chur go mór leis a déanaar. Agus fanan siad ateo, mar hampla na dochtarí, nach bhfuil 50 faoin géad den rám atá den na staidir ar leis I teacht áid tíortha eile. Agus nach maithan rud é, tá géir há lób, tastan siad sa tír seo. Lion Chalaration go na daoine seo ar fád ag tastal, agus go méilte sin ar lug ar las na tíre. Inis agus an teireachtas bhenach hart agus mud a tíocht ag an olg. Bé slúte ag fillháile ar a tírbeg chéim. Tírbeg le déanaar mór le crí mór. Tá méadú ar gléanaar na hÉireann ar las na tíre. Gur míl mágaí. Anna bha gur maith ífe, Tásúlam nach bhfuil aon duine ó Cathaoirleach sa seomra inniuh, mar is cinnte go méisiad anna bhaslathe ach fair play. Is spéisiúil a rís go raibh Ollscoil na Gaillimhe caint mar eall ar an éocht mór tá déanta fear na fella bhaile clia ach sin rud eile. Anis, ag leabhart, ag gcuine an rúin
Tá Tomás ó Nílan agus be sesin a láirtar san Ollscoil Bhá Nuad. Cur go fáilte ribh Tomás. A Cathaoirleach, a bhultóirí, agus a luchtán rasóra. Tomás ó Nílan is anam dom, agus tá ásan dhaonra miniu, Ionad dhéanamh thar cheann Ollscoil Bhá Nuad agus leabhart I gcuine an rún seo. Tá an méadú dhéanamh na hÉireann leas na tíre. Dús, bé mé héin caint faoi dhíine gan jíden chumach leis an Iar-Eagraí agus an sin dhéanamh mé nasc idir iadsan agus an dearbhú ile-chuitin ceart an duine. An sin, bé mar cóchainteoir Rachel leabhart faoin na córais idirchas agus sláinte agus serviceí peibli comá. Ach, a gine úsle, dús bóire, cad is brí leis an rún seo atá ag gceist? Well, cílíonn an focail méadú ghfuil rud éigean ag dul ó neart gneart, ag fás beidir. Ach sa cóhéic seo, cílíonn sé an méadú atá teacht an dhaonra fad ó cheann tíre. Freisin is an rud a bheith ag gceist agam héin agus Rachel leis an phrása dhaonra na hÉireann ná an 2.1 milliún duine atá ina gcónaí sa tír seo ó 2022 de réir fíricí ón phríomhoffaigh staidir. Agus rís is an rud a bheith ag gceist agan leis an bhocail tír ná poblacht na hÉireann. Tásúil gom ghfuil sé sin solar anis. Anis a chairde ilig, maidir leis an méadú atá ag gceist. Ní learnach fécint an méid daoine gan jíden sa tír seo, chun teacht go dtí an conclúid níl rud má an méadú atá ag gceist. Is tú a olmhór go háirt na cathairga gur hep an rialtas a muintir hain. Mar hampla, thugann Peter McVerry Trust, cabhar agus tacaíocht de níos mó ná 2,000 duine na stráidne an ura. Samhlaí a gcín úsle. An méid daoine gan jíden sa tír seo I de 5 bliain, má héin an méadú an dhéanamh an meach atá sé. Is scanal cheart a gcín úsle, nach bhfuil na bearta ceart ag an rialtas chun dhéanamh a chumad sa bháilte. Dhéanamh. Is feib olmhór seo a bhaineann leis an méadú an dhéanamh hÉireann, agus chuann sé déis an dhaonra. Níl sé don wasanna sé churbe. Glachan. Bíonn go leor cúisnaí an mé daoine gan jíden agus ní hamháin fás daonra. Ach, má saolaí tú an todhchaí. Má tá níos mó daoine sa tír seo agus ní oibríonn an rialtas anis maidir leis na feibanna faoi daoine gan jíden nach mai níos mó daoine gan jíden sa todhchaí leis an dhaonra agus tá sé ag méadú sin mo fuinte. Anis, dearann an dearbhú ile-chuitin ceart an duine ghfuil sé ag gach ile gine an ceart chun muoine chealbhú ina éonar agus i gcóir le gcíine eile. Féiciigí ar an ís atá cheannach tithe faoi láthair. Well, seo an feib, níl siad a cheannach. Tá an ghearcéim ag dul as smacht fad. Níl ar na rís ach fécint an méid daoine faoi trocha a bhfuil fós ina gcónaí lena tistí. I 2022 bhí 500,000 duine fásta, 8 milliún díos agus is mó ina gcónaí sa bhaile leas ba daoine sin. Má tá déanra ag méadú, samhlaigh a rís ar an méid daoine óga a mai ina gcónaí sa bhaile a rís I de 5 bliain seo thugann. Glachan. Nach bhfuil tíortháin sa domhan atá déanra a bhfad níos mó acu mar hampla Samhna agus an Ghearman agus bíonn catacha níos mó acu fásta ach ní bhíonn na feibanna cóg donna sin acusan. Nach léironn sé sin nach méadú déanra an aib. Tuigim ach tá an rún seo faoi Airne Imime mar réanos níl tú an compráidéanamh idir na tucaí sin agus socaí.
Má tá mar dúirt mé má tá an déanaar ag méadú saoilgé rís an méid daoine a mai ina gcónaí sa bhaile sa todhchaí. Ní haithníonn an pictiúir sin lom Craobh, agus is fiú níl rud má an méadú seo I gceist. Pointe ólas. Ní ghlatham. Chomh sin ag gcíniústa. Saoilgé an brú a mai ag an dhéalagar má hain an méadú an malachatáise. Níl sé foráilte Craobh, agus ní dhéanann an mún seo Cill bit mar sin. A rís gom leis ina hananta sin, féici nearcéim ráide. Má tá níos mó daoine ina gcónaí sa tír seo, be brú na córas atá agrithe chun lorg carbón a laidú. Inis mar focail scór, tásúil go minis go higann sibh go bhfuil an rún seo mí ceart amachchas amach ar fad. Luí mé faoi gearcéim díine gan ddíden chomh leis 5 na ddíochta. Agus bhain mé tagart idir iad san agus an dearbhú ila chuisin ceart an duine. Mar dúirt mé hana, be mar chócainteoir Rachel ag airgóint faoi 5 na sóisialta a bhaina leis an rún scanalach seo. Bhuaithlumm mo bhríchas a thuirtíobh ar fad chun éisteach lemanniu, agus a rís tásúil go minis go néontainn sibh le mar chuid airgóintí. Gur amachgaí. Man fear Tomás. Gné Tomás O'Neilán ó Ollscoil Bhán Nuad. Anis Clisimuid ó Aaron O'Connell tá ag leabhart ar son an rún, a bhábhar an rún, ó chláis na trinóide I Maileatha Clia. An gcuirigí fáilte mór ribh A Cathaoirleach, a bhfuiltarí, agus a lucht an risúre. Is mise Aaron O'Connell agus seohé má cófartaí Gleneagle Linn, agus tá muidine ar son an rún, go bhfuil an méadú géanra na hÉireann las na tíre. Is léir go bhfuil an rún seo bunithe rún le, rún atá le feiceáil le cúpla bliana nuas. A cé hiad na daoine atá freigrach as an rún seo. Dar leis an déanamh se caite, cuimsí méadú na dúrthe, 25 fan géad den bhéadú umlan. Dar leis an taobh eile, is drochrúd an méadú seo, méadú Díospóireachta. Dar leofa, fé an tír seo níos fearr as, do méadú níos lú ná laidú méid na Díospóireachta. Ach a chairde géal, banú tríala seo chana héin, sa sin mar hampla, agus tubaiste amach is amach a bhíon. Sa bhliain 1979, chur rialtas na síne an policy fáiste éonar a bhaim, ach sa bhliain 2016 fé seortha an policy seo a caiithh san éir. Agus níos lú ná 5 bliain in dhiaidh sin, thosaigh siad ag molú do dhaoine trúr fáiste bhacu. Daithrí rialtas na síne an meán a bhí acu, or hic siad go raibh an policy seo ag cur an tír a méil. Bhí aspadíní ága sa tír chun cána íoch agus chun an obair a ligh a dhéanamh. Go mbeidh leis na daoine ága a bhirtar sa tír, is táhachtach go luath fasta gur daoine ága iad formhór na nimreachach a hagans go hÉireann. Is bhí bhain dachar is a cethir bliain díos an tromlach. Níl ach mionlach bídeach atá ní sinna na sin. Cuidann sé seo go mór leis an heacnámaíocht rud a bhí nói má cófartaí Gráine níos déine. A go mbeidh leis an airgóint heacnámaíocht, tá go leor buntáistí eile ag baint le hin nimmerce. Nuair a hagann daoine go hÉireann, bíonn smaointí agus móna úra acu, agus chuann sé seo le nuálaíocht agus forbairt na tíre. Cén dóigh nach méir sé seo las na tíre. Tá go leor Glach am leis. Lua tú an las gohaint na tíre ach chola lasúnta os cin 2,000 duine as a títe gan tíide an láthar na húra.
Ja, fiber bí. Sé an rud ná nach muinen an gar céim tiíachta le méadú déanra chuirbí. Mecinn tú siar sna seacadí hí go leor tiíachta so síalt ar fáil agus bhí ar fáil go forlechan. Ach, le teacht an nua liberálachas an sin fáil go an tiíocht agus tógáil na tiíochta don bhhar go priváideach. Agus ní hé spruch an spruch tiíocht a thógáil níos mó ach brabú sa dhéanú. So tá an lucht agus an Milan tá sé an rialtas agus an choras taganne fa láthair. Agus rud éigen a Louis Tomás níos luúthe bhí sé caint fan timpplacht. Ach seo féidir díomh lige chairde. Curann an tair Americánach níos mó ná 2 milliún tonna carbon amach gacha le bliain. Gan cúishaid ar bith. Seo féidir eile í díomh. Tá billiún agus le duine ina gcónaí san Afric. Sin fithe fan géad den déanra dhaonra. Ach ní churann siad san amach a ceir fan géad den carbon. Is léir mar sin nach an méid daine an bhaib ach an choras agus na rialtais agus na cólachtaí ola. Pointális. Clacham leis. Bhí tá láir faoi ó taobh carbon de le déanaí tá carbon like olmhór carbon cos carbon olmhór an seo an Airne. Cai go bhfuil rud éigean léanamh le méadú an déanra ag buint leis go maith. Wel, níl sé fíor, mar a dúirt me bíon Airne mar hampla churamach a bhád Airne níos mó carbon na daoine in Africa agus sé an aib ná an choras a taganne, mar churann an rialtas níos mó aige teisteach foiineamh glan agus rudí mar sin ní bhaid fiber bith leis an déanra ba an déanra ba sé go maiid an déanra níos mó. Or tá go leor baintaistí ag baint le déanra tá gaiirí níos mó. Seo sampla eile a tagam. Il cultúrachas agus cultúr na hÉireann. Or tá méadú ar géanra na tíre ar leas cultúr na hÉireann faste. Mar is ól dúna líg ba an gorta mór an buile ba chrimme a fuair an cultúr Gaelach riamh. Pointális. Clacham leis. Tá brónarm ach níl tú an compráid dhéanamh idir an socaí ag náam sin agus an socaí fiú láthair. An bhfuil tú rá go bhfuil an saoil níos fearr ag náam sin fiú le déanamh níos mú. No, tá mé gra gur druchra de bathaí an íslú an déanra an uair sin agus ganneanne sin duchar mór an cultúr. Ach mar go scóir a Craobh Gael, tá daoine óga idir daoine a rugadh in Éireann agus iad a tháinig hiice ag cur le heicneamaíocht na tíre, comáile sin, tá méadú de bhar inimirce ag cur le forbairt, nuálaíocht agus cultúr na hÉireann. Agus mar bula scóir, tá méadú ar an déanra i gceantar hÉirche agus sa tír ar fad ag cur brí úr isteach sa tír. Is léir mar sin go bhfuil an méadú atá le feiceáil ar gcéanra na hÉireann sa lá tá nniuan ar leas na tíre. Gur míle maithigh. Mahu Aaron. Bin Aaron ó Cumil ó chláiste Tríóide, tá sé spéisiúla bheith géiste agus na fórne tá i bhábhar agus a gcuine an rún agus féidir an milán a chur ar an rialtas an tamar fáil, so is maithan rud é sin gúil siad a fad anna chuntíiseach bhín tionachar imríonn cuasaí polaitíochta. Inis a cháirde tásúil an gcuirseamh fáilte bhúr ribh Lauren de Gras a bheith ag leabhart i gcuine an rún ó chláiste na hOllscoile Corcaigh. Cathaoirleach a bhultóirí a lucht féisiúra agus a chuir de Gael. Is mis Lauren de Gras agus Tom fearbhfuil conven seo inniu a leabhartar son chláiste na hOllscoile Corcaigh. Tom se go hiile is go thomláin a gcuine an rún tá méadú ar déanaar na hÉireann ar leasa na tíir seo.
Be me féin ag dúirteach an droch tuncar son na timpplacht a bhfuil trééis a cháile ó cóhéast searchas, isce agus cosan tiltte agus bóthra comá. In ní me féin a bhil labhairt me cófartí édaon ag flé cuasaí achfaní agus cuasaí tíochta comá. Agus trééis a bheith éisteach linn, bheith sé rísol ar díobh nach bhfuil méadú ar déanaar na hÉireann ar lesan na tíiresa. Ar an cédal síos caifa méid buchas go bháil le ifa as a san bhíú ach bháil féin láirt comá. Sunna dhéanfa mé éanaí eile caifa mé an rún a phlé a gcuin sa san bhíú. Tá méadú ar déanaar na hÉireann ar las na tíre. Is brí leis las ná maithas agus nó buntáiste agus támad a láirt faoi cóhéics na hÉireann comá. Anis, níl marrá in éoncur ghfuil buntáiste ag buint nach bhfuil buntáiste ag buint le méadú ar déanaire, ach tá tionchar na míbuntáiste i bhfad níos measa, agus ní bheadh méadú na déanaire ar las na tíre de bharda. Anis, caighfuil bheith chorcheist, céir nó má leirthaoin ar táid caint faoin an mí tonchar nó den na bhíbuntáiste. Well, tá asnamh faibanna agus gam leiscéil tá mé na ríiseach. Tá asnamh agus faibanna olmhór bunagar agann fel láthair. De bhar bhfuil méadú na déanaar a tapa, de bhar go déanú méad a tapa bhfuil tháinig ar an le cúpla bhína nús. Tá an bunagar a bhfuil agann fel láthair ina phrachacha, láncuig na phrachacha. Anis, cai mé lualah faoin na rudaí pránacha a bhfuil a tharla faoi láthair sa tír seo. Gach ila lád in seachtain, cheolann muidna, an cóionín de 3 linn snáva Olympacha de seanchas neamhchóráilta ó 32 balta timpeall na tíre. Tá an seanchas seo ag ritríd ar Malta, ar Nainacha agus comála ar Farige. I fé héan amháin, níor bhach leat de seanchas na tíre chóráilta chuig caiid an timpachta an taontas therapeig. Dagach na fearcíiste blas nó nadidir fós bolla ú fásach leat. Anis, a lucht éicna, tá sé ríholéir nach bhfuil las ar be ar caint na searachas. Buinte ólas? Se? Cén bhaint tá cuasaí séarachas le fás déanaar? Cead? Cén bhaint tá cuasaí séarachas le fás déanaar? De bhar de níl an nóhin áisna againn agus níl mid nán sail den sco a bheith againn de bhar de an aspa áisna bhfuil ann nó áisna nach bhfuil den gamlaisceil den chaidán ceart. Arianos. Anis, a lucht éicna, tá sé ríholéir nach bhfuil las ar beag buint leis an séarachas ar fad na háta, agus céineas na choirigh an méadú ar méadú an déanaar ar chomá. Comá le na seirbhísí searachas, cafa me láirt faoi aspa áisina ó thaobh cosint a gcuine na tiltte atá a gcuin fé láthair. Má bíonn tú ag éisteach le réomhhaisnéis na haimseire a chorbe, tá beag éis agat nílach 3 gradú a gcuin an seo i gcuine dilte. Aspa muil inglacha agus buil olmhór. Ní ine chuig aine go bhfuil na balta agus na chacharcha leis an méadú déanaire é smó fé láthair faoi fearhrú nar thosaíonn sé fiúháin a chorb áistí. Buinte ólas? Se. Tite an máisteach a réchama fiú man nachach í an fearbeh déanaar sa tír. Comá lei sin céirt faoi an méid daoine nach bhfuil an cosint ceart aáil i gcuine na tiltte seo man bhfuil siad i tuíocht ceart a bheith éidirn láirt faoi níos daoine nó fiúháin an cosint ceart le i gcuine an hainacha nó legain fel láthair. Agus faoin sin nádarthaíad na habhnacha agus an máisteach. Ja, bhfuil teéis ná mé sin ach de bhar gohfuil níos mó daoine an so nó bhfuil ná an cosint ceart aáil ar chorbe. Okay. Gaisceil. Nílach airt fécint ar hampla le déanaí i sráidbhála chorchaí manisteir an gcóireann caiicí seo hin. Na cosint tíilte a bhí curtha bhaim acu ag an am, bhí sé díreach le ag déanaar áirithe a bhí an ach de bhar go raibh méadú cótapa sa bailla sin
Bhí níramh na daoine an baile olbhathe I gceart nach chothrom le I gceart in éon chur le an méid dochar agus Tomás a bhí déantach chuig a baile. An céadla a mína hena se. Cén fór ná hála na bhaban leis na tiltan sin na mlaclaí an cahar is mó an éan. De bhar gohfuil an óhan gribh an óhan agad chutha isteach chuig an baile ach ní beag níramh an agad chéanna chutha isteach chuig baile cosúla Monasteir na chórin. Pointe ólas ní has mé Ní lacham le. An céad le a mína hena, bhí an céad íochta déanta ag an rialtas de 10,000 euro chuig 5 nó áitiúil ag Iar-Eagraí cabhair ach tá is a gach ile duine snáiste go bhfuil seo nach bhfuil sé an nóhan airgid ar chorbe na fiúáin cabhair. Anis Foireann D. Níl amach an RnaG, míle buchas as a bheith éisteachlum agus sin lei. Mahu Lauren gur míle maithagad. Bhí anna chuid pintiolalas dul siaraigh níor an sin so fair play rinne tú go maithan sin. Filmmuid Ollscoil na Gaillimhe agus cliisiimiid ón dhaonra Catháoirleach agus sí sin Conor Nick Raymond an gur se fáilte bhór rimpe. A bhaintear an Oireachtas, tá méadú Gleneagle na hÉireann agus las na tíre. Déimlí an óhain agus muid a lag trá acnámaíochta, bhí 1.8 milliún duine I gobar sa tír. Déimlí an níos Airne inis se 2023 tá 2.6 milliún duine I gobar sa tír. Sin méadú cearcha trí faoin géad. Seo daoine atá gobar, I saothrú, I gcí cánach agus a chud leis an acnámaíocht. A cháirde tá ceann go na Gleneagle is láidir is in Eorpain, a bhuichas gan Óstán. Bei Farraspar Bushed 65 billiún agus stáitchiiste as seo go ceann chear bliana go réad an Irish Times. Tá lúntas leanaí, lúntas Díospóireachta agus rátaí pension stát méadaithe as cuimse sos 5 faoin géad le 5 bliana ag an nuas. Sean meán an cúm bliantúil go réad a bríomh efik sadrih I 2022 ná 52 milliún euro. Sin méadú cearcha 4 faoin géad le 10 milliún an nuas. A cháirde sin fás Gleneagle, sin méadú Gleneagle na hÉireann a las na tíre. Mar lua ifa, níl córas sláinte bés dhaonra nachhol fríomhú faoi láthair, a chu láid an éireann tá na hachaní agus na daoine fáil leis a ggóbhá cearta áil go chúram, costas agus furam. A gábhíad is dó, bhí 159 míle duine fostaí mar oibrithe profession de sláinte. I 2021, 20 bliain níos Airne, bhí 307 míle duine oibrí profession de sláinte fostaithe. Sin dúbailt. 15 níl córas leis na hÉireann forfe ná bualar, ach saola muna mech an 150 míle duine breise sin ein le chuir gobar san airne Atlante. Murach a méadú dhaonra, ní bheith éanann cum ag stát le nícha sochaí atá go leis. Ní bheith cuaramódaíán le airchirs go na seanlaoine. Go leorach sin daoine éireach a híocht ar imirice isteach sa tíide. Agus nach aontacha ruda leis an dulchan cín sear fad, go maire muide dhaonra na hÉireann a bhád níos fuide. In ára, chu 60 míle duine ar imirice agus tháinig 121 míle duine in seo go hÉireann. Agus sibse a fuorchuoinechan faoin na hÉireann í gemacht, léirí an na statisticí gur ág 28 míle éireann nach an tíad an ára, ach gur 29 míle. Léiríonn se ghfuil deire leis a ré I méachar na éireann ghol thar leir le slíomhathe óhaint amach. Agus is wathe le heachreacht, forbert fersanta agus profisiúnta, agus is daon mór eáil atá daoine a dhéanana se an láintí seo. Ní le bád bán a gceist níos mó. Tá cholamhana ógáanna agus le cúna dé filmada le goháile freisin. I dtíortha go leor san Eorpanis, níl an déana acu le seanháil sa tóiche a chuinear be, ach níl naib sin I gceist a níéir níos mó. Ní lechan ar a trácht ar bhána na tóiche is a bhíoch. Tá déana ainis. Lawer tú nachhfuil banú na tíre geistú hiile ach dúnú scoil hir a go na mar in maralt nach an chuirse go réanar sa gantar chun na scoilching an roscot. Tá sé fós a tarlúach ní se lechadonna sa bhíoch agus
ó le blian in nuas seantá dúnún scoil sin seanscoil méad níos mú héisiíocht ar déanaar le Ucraine tá tíochtarteach hís cásamháin is scoil bhainse bhí ar trí dúna agus tháinig grúpa Ucraine fúb hís an sin agus fan scoilin is fós ascot in a bhí sí muil dúnta. Tá déanaar aine níos le pobl a chuineal faoin túa. Leis a dulchan cín a rinnemuid le cían ó bid a rinne pandéime, tá daine in an bogamachchas na carracha móra agus cud fúb faoin máile. De réad an déanaar is Airne, tá 160 míle teachfáil sa tíise, a gomprail le 4,000 duine atá gan zídan. Tá spás sa tíise go cholaghine, ní ránach a spás sinna úsáid go maith. A thumas as má nuad, is muall ar a bhlúir se fostaíochta, mar thora ar an Éireagraíontacha tá ain, go bhfuil éileh toban agus mail ar a soláthar tííochta. Tógann se am cud leis a stóir tííochta ag am fás fostaíochta chorathúil. Cud an fás a déanaire le ilcholtóras na hÉireann leis an éagsúlacht nuálaíocht agus crothaíocht. Tá dúgus ar an ghlacha le tefií mar bhála go na náisiúnaontaithe. Sol an ansíon lochta ar asar a me ará nachhfuil na cuintí in bhfuil siad na gúnaí faoi sách má sa solarthar díreach cínta níon siad tar bhla bertsa ach bar bhádaí a bhain seo go gurach mu a fáiltarúb ná iad a bheith díadú chuiste ná amach bumaid siile nuas ar choláir numid. Ní neart go chur le chéile. Tá chuntar tain in nearcha ar asar seo a dúil tú gon áras gon ás is gon éagsúlacht. Ní hiúáin gur chun leasan na tíre an fás déanaar, is spanacht agus deis starú le. Fad óhaine gorta mór, na péinsliche agus an bád bán. Tóci muid a éidir níos fearr. A leir go luatú a séirechas agus an báisteach ní an hain pointar a bhórdíomh gon séirechas tá fáibna bháin níos meas sa tír ach tit an bháisteach, cibí goid an bháisteach a mechatí seo fála fechháiste fós an éireann. Tóic mu éidir níos fearr le báiste fós, níos mú, níos ilcholtartha, níos rachmasaí, a bheits in na Canada agus in na eisimláir ar stáitse dhaonra, gur mína magaí feice me gob na féile seo. Gur maith a chanar anis a cháirde ag leabhart i gcuine an rún Clishamid ó Rachel ní Harci ó Ollscoil Bhá Nuad. Chuirgí fáilte mór rompa. A Cathaoirleach á Bhultóirí, a lucht éisteachta agus a lucht an rasúra. Is mis Rachel ní Harci agus táman seo aniu le Tomás chun an rún chun spódach seo a phlé. Tá an méadú ar gcuinear na hÉireann ar leas na tíre. Agus mar dúir Tomás hena féin, tá muid go hiile is go thomláin i gcuine an rún seo. Tá Tomás hééis tús leidir a chur le ar argóntaí inniu, ag sin dúin céin fá nach bhfuil an méadú seo ar gréinear na hÉireann go macht an tír. Luigh sé an gharcéim tíochta agus an gharcéim aráda, agus an éfacht atá acu ar éire. Anis a chuirde, tá méadúirí caint libh faoin na faibanna a bhaineann leis an méadú seo agus an cóir slánta I dachas agus Gallagher anseo I phoblachs na hÉireann. A chuoine úsla, céin fág bhfuil méadú hééis teacht ar gréinear na hÉireann. I dosach boire Aaron, tá déanaar na tír seo I gul in ís. Is in éireann inis atá an tonchas saoil is Iar-Eagraí in Eorp. Is 16 mbliana díos an incas saoil de fír agus 83 mbliana díos do bhaná. Tá fás 35 fangé tágtha ar gréinear na hÉireann os cionn 65 le 10 mbliana éiris. Glacham. Nach bhfuil sé fíor mar sin go bhfuil níos mó daoine óga díothairinn seachas ó bhaileirt. Níl mar tá an rátaí brethe gol in Ísla agus inis níl dóhan oibrithe ag íochán agus an níos mó seandaoine againn agus níl muid in ann airgid a chóir seach le tuthair altrimis nó chóir slánta mar ar bhfuil mé frí seo níos déanaí so níl ní rud mai sin. Master go dteochach méadú faoi go ar lína nína atá 8 bliain díos agus ósa ceann roimh líon 22 a hain. Cinnte go rud mai sin mar cílínse sin go bhfuil feabhs mór déanta againn le laias
agus cuasaí slánta, ach don Gallagher agus don Sucky is druk rud é. Anis tá níos mó airgid ag tastal win do finsin cuas slánta agus servísí paibli, agus curn sé sin brú olmhór bhú séad an rialtas agus servísí na tíir seo. Gúnta ólas Glacam. tá targad sin fád síochtarsteach gháir goil an déanaar méadú agus gháir goil líon fosíochta fás. Tá targad an nes freistal a riine. Ach fós curn sé breúar an thrééis na pandéma tá meid extracail le Gallagher agus becórgamach níos mó airgagan chun an tíir seo a cheasú agus anis cáimiid níos mó airgad cábhar chean daoine agus cuasaí slánta. Tá tioncar olmhór ag méadú gréinear na hÉireann ar ggóir slánta. Tá níos mó lapacha, doctorí, altrií agus servísí ag tastáilin mar thura. Cá an rialtas 26.5 billiún euro cuairm slánta sa bhliain féin. Méadú 1 faoin géad ón bhliain 2019. Comála sin, bhí an rialtas 10 milliún euro breise cáibhar hithe altrimid im lína, margheall an éasú dhaonra. Anuas sin, tá róflódú a gcuins na hospidéal hena féin, agus tá listí fethibh gantóir na gcuin. Ní glacam. A lucht an rasóra, conas is féidir libh a rágdom gur rud maith é an méadú seo. Tá breis 600,000 duine ag fannacht i gcóir obrad, cuine doctóra agus cuine ospidéal láthair na hóra. Agus a gcuinúsla, mar dúirt ní caintear ón, leis an rialtas atá aguain, ní ré tófar na faibanna seo go lua. Ní féidir linn aon gcuoine eile a thógáil isteach, nó fíor cuairm a thuirtas na daoine atá anseo hena féin. Níl an méadú seo las na tíre. Mar atá rólas a gach duine, tá go leor teifig hééis teach go hÉire, agus nílamid in an cabhar nó cuairm a thuirtómh. Tá an méadú an Imearcha ceantas na cúisna leis an méadú gréinear na hÉireann. Agus an nílamid in an deis a Foireachta, foscadán nó caiidán martá le maithe a thuirtómh. Bhí mar ag stracáil le seo hena féin, agus is in olcas atá sé gol. Níl ach fécinn méid dína gan díden, mar dúirt Tomás hena féin. Chuirtear na teifig seo is sul láthair díreach, Óstán Iar-Eagraí agus a gampa dídnatha, agus níl sé sin cothrom, stáitiúil nó áhrúnach Craobh be. A chanar, nílamid a gra nach cuardúní de thógáil isteach. Nílamid a gra gur bé an méadú an Imearcha an aib, agus nílamid a gra gur bíad na teifig an aib, a caifimid a dhéanamh go ceart agus go cothrom. Rud amháin eile ná ggóras iompar paibli. A ghuineúsla, ní Higam, conas is féidir le tuairisóirí ggóras a úsáid nó a hiiscint. Níl ggóras in ann freastal an éileh atá an seo hena féin. Tá breis 5,000 duine ina gcónaí an seo, agus ní bheith ggóras in ann Dailán le níos mó. Saoiligi ní glacam. Saoiligi cé códonna ina mbeadh sé sin I gceann 10 nó 15 bliain má leanan an méadú seo aig. Fáib eile bhhanan leis an méadú seo a ifa, ná an bhrú a chuann sé ggóras a dachas. Níl dóthain scolanna, múntrí nó spásnas na hoscoilna an seo, mar cloisimid cuile lá. Tá hart seaca bunscoil agus manscoil gan ferganibh ceart sábháilach nó rúnach. Níl dóthain lóistín, cuairs iompar paibli nó cíistú chuna dachas sásúil a chóirt do méid dína atá an seo. Ní féidir linn a dachas ceart nó cothrom a chóirt den méid dína an seo, agus is mór an nóire agus scanal é seo. A gcuinúsla, táid hééis neart samplaí a chóirtaí faoi conas nach bhfuil an méadú seo las na tíre. Leabhar Tomás faoin garcéim tithíochta agus garcéim aráide, agus bhínig méadíomh na faibanna a crochaíon an méadú seo maidir le cuasaí slánta, I dachas agus servísí paibli. Is folasach go bhfuil droch thioncar ag an méadú seo éire, mar tír agus muidna mar géanra. A rís a gcuine níl an méadú seo las na tíre. Gur míl mágad as éisteach lom. Gur mágad Rachel, is tócha gur maithan rud é gúil mé imethe an radio mar I géiste glatsa
Tá mé hééis an Milán a chur ar an rialtas tá docha géan den áirtaí isteach féidir rán nach bhfuil mé ró nódrach. Agus rud eile hálumm ná go bhfuil mar bhfuil an Milán a chur ar an rialtas tá an Milán a chur ar seandíní. So is dócha go deanóg sé sin leis na moltóirí atá béidir rúnim beag níos sinne ná mar atá na Cainteoirí an seo. Ní macha maga. Gur magad a Rachel. Anis a chuirde ag leabhart I bhábhar an rún Ciisiimiid ó Gráine ní Alín ó Cláiste na Tríóide an gurgaí fáilte mhuar rimpe. A Cathaoirleach a bhfuiltóirí agus luachta rasóra. Gráine ní Alín is anam dom agus tá an áthas arm a bheith an seo libanú. Mar tá ráta é mo chóglachaí ar an nóchaníal tá mu go thuile is go chomláin ar son an rún seo, go le méadú ar géanra na hÉireann ar las na tíre. Nis, solat sí me kaint, bhálam bhór nóir de haingtar, cúpla ród atá ráta ag lucht an rasóra go dtí seo. Dar le Tomás agus Lauren, tá méadú ar géanra na hÉireann ag déanamh dochar den ach na míocht, ach tá súlagum go é tóig se bhlum ag deir mo chud cainte gur bhhalat atá fír. Inis, níl doubt faoin spéir gur bíd cuasaí ach na míochta na cuasaí is táachtaí agus muid ag plé leis an topic seo. Ach chunas gur féidirling tós a dhéanamh ar na cuasaí ach na míochta seo. Úsáid a rud éigean dar bhanam ó targacht in tíre nó GDP as béirle chun tós a dhéanamh ar ach na míoch na tíre. Gus sin plí is é ó targacht in tíre an méid airgid atá ag tír. Agus gan éiris, nuair bhí níos mó airgid ag tír, bhí níos mó airgid ag an dhaonra. Agus a chuirde, tá an ó targacht in tíre de réir an duine is mó ar dahan ag éireann. Agus tá fás 8.1 fan géad talcha ar géanra na hÉireann ó gabhíle is a séideag. Ní cho thorlú é seo a chuirde. Chomála seo, nuair bhí níos mó daoine I dtír, bhí níos mó daoine ag ceannach airí agus suirbhí si, agus ag chur níos mó airgid arás isteach san ach na míocht. Agus ag chur le puinte aireann, nuair hagann méadú ar géanra na tíre, bhí níos mó daoine ag obair, agus bhí níos mó airgid ag an rialtas le chur arás sa tír. Dar le lucht an rasóra, chur an méadú ar géanra isteach ar an timplacht, ach chunas gur féidir le muintir na hÉireann Milán a hógan de sin, nuair tá lucht ar céad chólacht agus monarchin ar dain, do 7 fan géad na astíí carbón ar fad, ní étá an lucht a chur ar RnaG beag an seo an éireann. De réir taide chlás na Tríóide, nuair tháinig cheart ar 300,000 Pólan nach chuig na tíre seo, ar do 2007 agus 2010. Tháinig fios olmhór ar lucht oibre na hÉireann, mar gheall go raibh fios a chur ar a good skillne oibre chun dul nó míocht leis na haibre ón bólan. Inis bhí láthair tartar 15,000 ucránach ag obair go an aimseir an éireann. Agus tá taide ag rá inis go méid ráta fás ach na míochta na hÉireann, an ráta fás is tá púla san óra a fé cethir. Chomach le méadú generalta a chuirde, mar luigh aireann níos luatha, tá sé thar a bheith tábhacht go mbeadh daoine óga ag teach chun na tíre seo ar Rachel. Cé eile íochach as pinsin na mótóirí. A chomála seo is fear é seo a chuirde. Tá gach aine a héann ar scóir sa tír seo ag deadal pinsin, agus muna raibh daoine óga an seo chun an obair a dhéanamh, ní bhog mit an na pinsin seo íoch. Bhog ar an íosach de thuirt éigean na áil, ag chur leis an bhíchas, 2.8 billiún euro atá fós le níocha goin leis an IMF. Anis, bhhalam brathnú ar hampla de hir a rinne iarach stop a chur le méadú an dhaonra, an bhratan agus an bhratamach. Is sampla é seo de tír a rinne dochar dó héin ma dheallar na rialacha a chur sé a bhaim. Tuigimid inis agus an bhratan imethe ón Aontas Orpach gad é ar tharla. Dairigh leis an ETS an dalan malóg a chur bhainte na tíre. Ag ráló go raibh na himmarchaigh seo ag teach chun na tíre agus ag guide a buist. Rud nach raibh fear, agus raibh si chun stop a chur le seo. Stop a chur le céird, rud nach raibh tarlú, agus inis feicimid inis cad é a tharla. Tá ach na míocht na bratainna ag dul go mór an olcas. Tá ráta díostíochta na tíre ag méadú agus tá luach an punt ag ghlaidú. An éigúil na Foireann eile ag iarraí go méid cosú leis an ratan, agus mud an seo ag an Oireachtas ag déanamh Díospóireachta Gaeilge. Ní dóil am é. Tá múla bonúsach ach na míochta úsáirtear a chuirde ar fud an domhan, agus é seo gur ionan incom an duine agus intógáil inéistíocht agus catechis an rialtas. Mar tá ráta gom hana féin, nuair tá níos mó daoine sa tír ag ceannach níos mó airí agus suirbhí si, tuigh méadúr incom winter na tíre, agus bé níos mó airgid a gin trúd a gunna na tilta a láirn. Is leas mór é seo an tír.
Ní mór de marálih gúil an ETS ag cuma bréagacha agus ag scapa ólas mícrain agus nachhfuil fear faoin méadú atá haga ar an déanró imircaig. Tá imircaig ag teachún na tíre seo ag luirg obair nó ag éilú ó coga. Churann siad isteachar cheadúnas oibre ón rialtas. Tá an lucht ar an rialtas don bhíl leis ag cheadúna seo a bhronna a Rachel. Is breig omlan é a cháirde, gúil imircaig ag teachún na tíre seo chun las a bhaint as an gcóras, nuair tá éire faoi im scrúdú faoi láthair ón na náisiún aontaithe mar eala cé có donna is é an slí a chahamid leis na himircaig a hagan an seo. Tá an córas sa láthair díreach ina freiseach. Ní féidir le aine a héine gúil méadú ar géanaar na hÉireann ar las na tíre. Tá fás nó go hocht 1,000 duine tucha ar géanaar na hÉireann sa bhliain dearnach. Sin doctóirí agus fustí don na seirbhísí poiblí a Rachel. Tá ceann den na rátaí Díospóireachta is ísle san óir bugain. Is é €100 san óir bunfáin na tíre seo, agus méadóigh sé seo go dtí €2.10 agus 70 cent i mheannair. Tá sé seo níos mó ná an bunfá sa Spáin, san Idáil agus sa Foireann Gael. Agus tá rátaí fás na ddíortha seo uád níos ísle ná rátaí fás déanra in Airne. San Idáil mar hampla. Tháinig leidú ar an dhaonra ó 2 go 3, agus tá 8 na hidála ag dul go mór in olcas mar ealar. Tá daoine ag stracailt agus níl cuasaí roihathain faoi láthair mar ealar sin. Inis, bhuailm críoch a gur lena ar gcuid Airgóntaí a chuirde. Bhuailm acrúmar a dhéanamh ar an méad atá ráta ag gom héin agus ag mo chóglachaí Airne aniu. Rinne Airne plé ar na nithe cultúra agus polaitíochta rún seo. Cosú leis an agsúlach géanaach, agus an méadú déanra tá tarlathe faoin tua. Agus rinne mise plé ar na nithe ach na méachta den rún seo. Cosú leis an ultargacht in tíre agus na buntáistí ach na méachta a bhuina le fás an déanra in Airne. Tásúla gom tréis éisteach linn aniu, gúisih ar aon inta linn anis go bhfuil méadú ar géanaar na hÉireann ar las na tíre. Bhuailm héin agus Airne mór bhuichas a gabháil ar fad as an clús éiste thuirseamh doing aniu. Gur raibh míle maithagaí. Bini Gráine ní Alín ceap mé go raibh dána Gráine bhí tusa bhadníos meas. Agus hain sé go mórlam chumá ar nóí Gráine tá si leabhart ar son cláis na tríóide agus luigh sí taide de chuid cláis na tríóide ina chuid cainte is tólam gur rud an na tríóideach é sin. Ach, ar réonmas. An cainteoir dearnach a bhés a gcuine nómh agus tásúlagam gur se fáilte a bhúr rumpa mar ní bhíonn sé éascadal i dosach barda, ní bhíonn sé éasca clausúra chur ar chuirsaíach an irid. Agus siúdí édaon ní bháile ó chláis na hallscoil a Corcaigh. Cathaoirleach a bhultaí a lochta rastra agus a háid a gael. Is mu sé éidir ní bháile agus mé an dar na chaintear go an cholaiste na hallscoil a Corca. Tá má héile agus láran glán na gúin rún tá méadú réir na héireann ar las na tíre. A háid a gael tá se ansimpli. Má tá níos mú daoine sa tíd tá níos mú éileh ar chola hort, agus mar sin bíon gantas eisteach ar chola hort bu. Ar bhealach is sais Foireann na é, má tá níos mú éileh tá níos lú solachar. sé híal bhhalas músa as na focail las na nuair a bhíonn níos mú buntaistí na míbuntaistí bans le rud. Agus cechaí a bhéiteach mu rá, gúil níos mú buntaistí i bansais an déanaar bhéadaí na míbuntaistí nuair atá listí fehebh asbíil, cho fada le rocha neamhar sa tíd seo. Cínte is féidir a rá go dúr an déanaar bhéadaí seo riont éagsúta isteach in náir tíd ach tá sé sin anlan an fánach go dó. Fáhairt a fáib óhar le daoine gan dítan sa tíd seo. Dúirt Airne nach chuil bantaid be ag go déanaar bhéadaí leis an níorcheantíochta ach mar deir me nuair a bhíonn níos mú aine gearúd bí níos lúgan ar fáil is Foireann le é. I mí má fóbhar chá bhíle sa fiche trí, bhí os cin há bhíle duine ag ag bra ar lóisian ag an dála. Ach, cníle ní mán inta sé, mar tá níos maián agus níl an nahan tiche ar fáin róp. Agus tá bans nach beg ag seo leis an féadú go 9,800 duine ar réir na héireann ó aibban fiche dó agus aibban fiche trí. An féadú is smú a riamh ón bhíon chohíle sa hocht. Glacham. Cén fá gúil an lucht ar na daoine tá teachúil na tíre seo nach gúil na tihí sin ar fáil. Cén fá gúil an lucht ar thuisiúd gúil ar gan dídan.
Ní mar go locht sin go sunúach ach madar má tanní smúhaán be níos lú a chuní ar fáilhób. Freisin ní ícinn tína talúna éon cháin ar a gís inhearnseid head hefií. Or nó meallanta sena tína talúna chun loisina chur a fágan na tifií. Agus imhuirim se éon se sin ce fá go gunin déar na héan na méadú. Agus ce fá go gunin an méid gantín sa tíir méadú chuma. Ifa, dúir tú áidúcach méadú ar an éanra, ach tá se taí, mar marad sé me tíon féadú is smúríomh an éar na héan I fichidó á bhéle sa hocht. Agus bail cháin sílam go dtígan éannaí go gahamid a bheith gríúla, agus go gahamid a bheith flathú leis na tefií seo. Mar nuair neachan na mílte éannaí ar imimecha go America le linne ghirta mór. Táide go málob, mar dá go raibh si go cruú. Ní maiad gur cara sa cuairta acu, nó ní maiad gur tugu inbuntaiste go. Is tíbeagmud agus a chachaní tónta, cachamud a bheith ciúbar, cachamud trí na choil leis a gúna a chiúmad, nó ní bé chola gúna anghir leis. Mar me tá na mí buntaistí bhád níos láidre, agus níos smú ná na buntaistí bega fánacha éitirma a bháin se déanana bhéadaithe sin. Mar sin tá mu a gláán a gúine rún seo. No nearmach éileh a choir bosa títe, agus bí mu a lochéiles na bhéidir na déanaar. Láir Airne agus caiir ar chultúras, agus dúirt ífu tír an teanga tír gan anam. Ach, céirfinn na scoran na Gaeltachta a bhar arb an Ghaeilge a chahas na fatí lofa nuair a tháinig na tifií cho fada lob. Na scoran na Gaeltachta céna atá cepaí an policy éidechas Gaeltachta a bheith ar bhárach a bagab óthmh go dubh. Nuair a tháinig tifií cho fada lob, ní mar se go dána rá acu ach an bhéile láras lob, mar chéint arb an chúna agus na hachoní áil an cuas éidechas. Cean fá mar eall go bhfuil se fíomhrú. Buinte ólis. Glacham. Tá bus go cant faoi réinar na héidir na le agus deal mór an go réinar na héidir nó réilgeach. Tomás lá le siúmar an go réilgurí mórta sa múínacha. Nach níorh mu a lug nach chu leasa behan nuair Tomás a cahan réilgus na fatí lofa. Tomás a gaha ar goltar ar naireacht ar stair agus ar bhéine lochthaing nuair Tomás a ligans ceag an dréimhar seo méadú cála leasa sin mar mar a déirme sé is bhíle leis nuair a bhíon níos mú buntaistí na mí buntaistí bansa rud. Ní lacham leis. Darla alsan Irish a bhíle sa fiche dó. Bhí ar na céta scolarí fií chumas go raibh toras bus fada gachmadin agus trinúna. Ce fáil éisiota mar eall nach ra spásta scoilnaí speisialta ar fáil go hosúil. Ce fá mar eall gola nearmach go daoine ag bra ar hachún céna mar zin me. Bhí na scolarí bochta seo ag go tríd an borsta áitiúil gachmadin agus trinúna. Ag féchant ar a gúrsan ar a gúilta suirechaí agus surfacha go a seach sa scoil. Mar eall gur an spásan chób ach níor spásan go chuilechúna bew. Darla Builgan cheart chomans an alcéna is bringlóid in éidechas cumseocht ní réaltacht. Elfeisota cábhfuil an leasatin. Ní eicim sé inbhuntaist an nó Tomás ag féchant ar an éidechas go chuoine fií chumas mar fribhéid agus ní mar chearta déana. Láir ífáin na dochtú achtuachta tosatíte a cefiú an ná am héin. Ní te go chumas ag rinsco ógna tíide seo breis éidechas a churb héin sa bhór in níor cén tíochta. Sa bhór nachholil na an lóisina fáilhób agus gohagil preis gan nach a dheor ag na tína talanna ar. Tá má gola chud in an leithir go hán siúmplínis. Salgaí rá siúmaranga. Siúmaranga máin le dingar scolarí an, agus siúmaranga eile le scór scolarí bháin. Tá múntar gon chumas céanna a chéin siúmar. Má tá scolarí bháin a chéin siúmar le feibblitíochta. Cehé nó cehí an chéad scoilire a bhuiascúna. Nó fiú a thiúr sa múntar faoi deara gcuil a feibán. Ar nói an scoilire le líonar eile hímplarb. Ní le ní chun in dhéag eile timpplair. Tá se ansiimplí. Tomás an an sampa sin a chur a ggóthaigh sa be, tiíoch sláinte nó éidechas. Mar má é meid tús áras, nuair a bhíns níosú eileród bí níosú sahalar ar fáil. Mar agus gur, is leirgóil Foireann chola na hoscail curca gláán na gungin rúnse. Tá sé léirí am héin agus láir an nacht, nach bhfuil a rún tá béadú déar na héan ar leasta tíre seo fír. Mar cínte, tá rions buntaistí fánacha an, ach mátá na mí buntaistí a fáil an ceanna sór ina buntaistí ní éiteach se go leas ná lura go leas an. Is mu sé éidir ní bháile agus sa súlam go bhaint teanga bes mórna, gur míle mágaí. Oké, Garde, sin deire leis an díospóireachta Búlabás mór a ríist, das na Catháirí ar fad, bhíidir ar aus. Agus
Tá sé dachar a bheith thuas an a gomperád, dhéanam a réomh báut a gláiste sin nó de rain seach nó hin le beidir fiche nó trocha duine ann, so is mór an tahrú é sin tacht an áit sin gíon áit seo. So fair play dus na caintóirí ar fad le tacht suas an sá. Ca míad roint am a hart inis dus na moltóirí dul amach. Díl mé rá mar bhfuil sena ísear a godóga sé níos mó. Tamil ach. Okay, so just coming right down my heart of agus an sin choca sheet. Cower? Fun second out. I didn't egg in my macadine fall too again. Right. Okay. So an ish card boalum on Aoichainteoir atá a going inish Owen Cura. Fanna me dus na Maltóirí bochta douche. Okay, an issue card at Boalem fáilte a chur rih Eoin ó Catháin taxúas an sá agus cúpla focail le bheige. Gur maith Tomás agus gur maithí ar fad tá mé cinnte go dóthaigh na moltóirí neart nó méid tá mé cinnte go siad chur gléachar cogus le négan chun bóteach sa áil nó rud éigean héis na maslathe ar fad tá cliste acu. Ach bhhaithlim buíochas ó chrí a ghlacha líb ar fad as an gura a thuirtam labhart líb inniuh agus fairplégus na caintóirí ar fad tá taithí a gom le a bheith dul imón díospóireachta a bheith dultanomíocht mar tá déanta go bhniuh agus an sin im a héal profisiúnta agus go dibhann im a héal persanta chumá. Ach an díospóireacht is stoilm gur rud anna bhaithé agus is cinnte gur thug an díospóireacht anna chu deisinaí dom. An gréige a labhart cinnte taobh móg an seomra ranga rud anna hábhachtach ba héadom agus mé ar scoil. Beidir mar a halló fá bhí me anna caintach ar scoil agus is cinnte go chuirse sin na seach go mór ar na múntóirí. So an réiteach a fuórsítan ar an bhaib sin ná mé a chur i bheireann díospóireachta nuair a bhí me anóg sa géibhín Sathairn hí na Sorella. Ach drasla mise ar scoil lán bhéirle agus bhreanna mé cinnte ar an Gaeilge mar ábhar scoile agus ní mar hanga bheo. Agus bhí sin anna soléir nuair a chuig mé nuair a chumuid i món díospóireachta i gcuine na scoilna eile i gcuine an chlár agus a bhí bháid níos fearr ó thaobh na Gaeilge is cuioine clumsa dul ag an díospóireacht in inis uair a bháin agus bhí an Gaelcholáiste in inis agus bhí siad san dul san nomíocht in ar gcuineh agus chuime seach leharras agus bhí burt ón scoilán agus bhí siad de gleirt in Gaeilge na chéile agus bhí muid héana around what the hell is going on here, like, you know, can you imagine? Níor hiig mé gur labhraíú an Gaeilge. An lá chéana an nós a bhí a gcuin agus fair play agus na caintóirí ar fad mar níar na aon duine agé é seo. Ach bhí sé nuair chonig mé na flashcards, bhí sé nós PTSD mar is cuioine chumsa an óráid ar fad a scríomh amach ar na flashcards agus é a chur de glan fiabhar bin an rud a rinne mé agus mé sa céad bblion. Ach an sin an lá chéana beidir gur chuir an cór a Gaeilge chuúla mé sa leharras sa seach go mór orm ach bhí me anna nervíseach agus cuma sus agus bhí na flashcards ar fad bhí siad ar fud na háite gom agus chuig mé ó flashcard iver a dóg dí flashcard iver a cahar. Ní arna mé éon Cill dar nóí agus hiig mé é sin bhí sé mar dar mé chutha de glan bheabhar gom ach hiig mé gur botún déanta agus an céad rud eile a dúirt mé bhí mé i ggéire tacht aráis agus má faointe a dhéanamh agus stop an chaint rud nach néanam se riamh agus an sin bhena mé ar na moltóirí agus bhí sé de fad a fechantar mar like, you know, agus just dúirt mé oh Jesus Christ a dúirt mé mar sin. Ní rá an bua a gcuin an lá sin stocha nach gurach sé aontas agus níor iarúarm bhí a drasla mé ar chláiste i ngáilemh agus níor iarúarm a bheith páirteach sa bhir an díospóireachtas tá me go mór an éadlí ba chalíní. Ach is tócha ó Iar-Eagraí mar dermé gur haspáin an díospóireacht agus an taithí sin cé gur taithí cinál dúltacha bhí ann cá mé rá. Tháinig mé reis an bhliain i dhéag agus rinne mé iirecht a bhád níos fearr agus ó Iar-Eagraí. Ar a géadal síos mar dermé hiig mé gur tanga ba hí an Gaeilge gafarí a labhart go néan cleachta máisteacht. Agus bhí me tumanta chumá agus dingháilte nach néanaan an botún céanna a ríist agus nach méocht náir orm go háirithe os cór Gaelcholáiste na hínse agus tá grána go mé gcónaí hópna. So lean mé ráile leis an Gaeilge agus chuméid dí an Gaeltocht bhí me go na mar cúpla saoire cap mé annachchuid saoir an sin agus mé a bhaicléin ollscoile ag obair le Coláiste Chamas agus ar nóí sa gaibh i ngáilemh bhí sé iontach a ríist go rá an Gaeilge mar hanga bio mar hanga pobl ann
agus nóí thug an Gaeilge go leor deisinaí gom. Cá mé tréimhse ag obair i Gceanada, ag obair le aicof leis an bhondúireacht sin ag múna na Gaeilge in Ollscoil Ottawa, cá mé gáh bliain ann. Bhí mé an sin ag obair san Roséach, bhí mé ag trácht go rialta cuasaí bratimachta, tá mé cappa gur luatasa an é sin a rís PTSD cinál bhealach ag tacht eis agam. Ag obair le radio na Gaeltachta agus an sin cha mé beag na trí blianana ag obair le radio na Gaeltachta agus le RTE agus hena sin th cían lom fearan íontach agus tahi just in céad scá agus ríist de bhór na Gaeilge is cuioine clumsa bhí me gobar in Éireann, bhí me gobar mar agri polaitíochta le radio na Gaeltachta agus bhí mar hampla bhí mé tachbán im léana ag trácht nó tuairisciú chuairt an tíisiigh Washington DC. Bhí mé ann an ihe sin nuair dógur Micheál Martin a bhí mar híiseach ag an nám go raibh deireadh le chur leis na sríanta COVID fad agus is cuioine clumsa a bheith ann I láthair ag ócáid starúil mar sin. Bhí sé anna eisteach an ihe sin tháinig amach thug Micheál Martin an óráid sin dógur sé go raibh deireadh le chur leis na sríanta agus cúmad amach an sin agus bhí slua bailithe taobh mo go hithe an rialtas agus bhí siad tuairt búla bos go na polatóirí rud nach dárlaíonn a riamh agus bhí mar rálam héin a ríist is tuiscúil an Gaeilgum go bhfuair mé an deis a bheith ann. Agus go háirithe an sin iiriseoirí eile bhí ag obair leis na meán bhéirle a cha na blianta ag obair agus ag iarraí an áit an sin I dachláin a bhaint amach agus bhí an tá dearg lom go raibh mé in ann a bheith ann sin agus thosaigh sé cha mé rá fad I seomar rang go éigean in inis agus mé ag dul I mbun díospóireachta. Ach is féidir labhairt agus tá cinnte go mééis bhfuil be sé brandum ag deir mo chud cainte cinnte ach is tócha bhealach éigen tá mis sé gobar inis san airnáil phríomháideach ag obair tríomhán an bhéirle faríir ach is cinnte go bhfuil na skillanna a dála mé más éon skillanna iad ach rudaí a dála mé agus rudaí a feic mé suas ón díospóireacht go gabhraíonn siad go mórlam I mochuid ibre. Agus tá sé sin fíor aber sa taobh sóisialta de chomá leis an taobh profisiúnta de. So mar hampla má bhíonn tú agus dólam sa gur ionach an rud é seo, nuair bhí mise dul an ollscoil agus nuair dúirt mé le daoine go raibh mé déanamh stadéir an Gaeilge. Cap gachtainna go raibh tú go bheith a bhúntóir agus bin an téanrád a bhí ann. Nó béidir mé tú go seach sa stát servís agus an cean téanrád cheapadís ná ledránach den éigen ledránach chus macóir sin é. Is tóla an gúil an saolar fád afrathe is agus go dtigan muinte na Gaeilge agus go dtigan Gaeilgóirí agus go dtigan na daoine óga tá os macóir an seo gur omí deis a bhuiinns leis an Gaeilge agus gur féidir is féidir cinnte dul seach sa bhúntóirt agus is ionach an cairdí sin agus is ionach an postí sin agus déanaan siad san rudí iontacha son leas na tíre mar a bhí á phléaguain. Ach tá deisinaí eile ann agus tá áitaní ann is tóla an bhfuil tuiscint bhád níos fearr ag an socaí an Gaeilge agus áit na Gaeilge sa tír seo agus go bhectar an Gaeilge á sníomh isteach I gcultúr na hÉireann agus is socaí na hÉireann fiú I measc locht an bhéirle. Tá sé sin bhád níos cotíanta inis ná mar a bhí sé nuair a bhí mise fiú ag dul an ollscoil. So guim gach rá na Cainteoir fad péród atá os furgóir. Ach má haonn si bh seach agus má bhíonn si bh gobar mar Gaeilgóir is saoil an bhéirle bé se bhíh cúpla ceist thucaigh a ríist agus a ríist eile an cé ceann. Where'd you get your Irish? Or, and you from the Gaeltacht now, yeah? Or, why did you study Irish? So catú is dóilm na skillanna atá fálam a gut in is a bheith man díospóireachta a úsáid a ríist agus a ríist eile nuair a bhíon na córátí sin nuair a bheith na córátí sin a gut le a cuid cóglacathe. Ach is dóilm a ríist agus déanam compráidir mo léhananta san ollscoil agus ceapan me gcónaí bhfuil mé óg ach níl mé óg a hiile. Agus na daoine óga atá os mo chóir an seo agus an meas is léir atá a goibh an Gaeilge. Agus an grá agus an ceann atá a goibh an Gaeilge agus tólam gur ionach an rud é sin agus tásúlagam agus tá mé cinnte de go léiró sibh an meas céimna agus sibh I dul I mbun ibre taréis na hollscoile nuair a bheith guribh postmór a áilt agus na bilí íoc agus gacrad eile. Ach tá na skillanna a géadal síos tá fálam a goibh an seo ach ina haanta sin an taithí agus an espéras atá gcuin an seo san Iar-Eagraí.
agus an ceann agus an grá a léirítar don Gaeilge cúnaigí é sin. Tá mé cinnte go gcuinóisibh, ach tá súlagam go gcuinóisibh. Agus léirigí an meas céanna agus sibh I mbun bhurgóid ibre leis an Gaeilge. Mar hánoch sé le daoine is tólam gúil me de dul I dro sucí atá bhád níos dáhangaí ná mar a bhí si. Is tólam go bhfuil áit I bhád níos lárnaí ag an Gaeilge I gcultúr na hÉireann mar dermé san na meán chumarsáide mar hampla agus go deimhin I ngach éon seomra fórne amachchan seo sa tír seo agus beag sibse lárnach sa glúiseacht sin. So is tólam go bhfuil na búna ar fad atá go bhfuil siad léirithe go snasta agus go soléir ar an ardán seo. Níl sé éascad tacht os cór daoine mar sin déanam cógáir agus líomh ar fad is cum a céimhúchas nó cé a thuchas sa dar na háit nó péra é. Agus mar derm guim gachrá ormh. Ní bhíonn sé éasca táimir ó scór an trúa an seo fairpléchaí basach lei sin I dhéanamh agus mar dermé tásúlagam gomunisibh tarabh agus taithnamh tá mé cinnte gomunisibh taithnamh as an Iarachtas nuamh, so fairpléchaí ar fad. Cur maithí a chuirde. Ok, a chuirde agus bhuiid fósa fannacht ar na moltóirí tacht ar náis bhálam cura hartanis tá Raymond ó Ciarán phríomhhaimimeach ar Gael Linn tacht go dtí an pódium chun cúpla focail bheith ag chuma. Lóram ag an bhuaimite seo gcónaí ag na díospóireachtaí mar ní bhíonn na moltóirí an seo agus higlam mar réarad a rá agus ní bheidh siad san ag tuairt marcaní nó ag buint marcaní GM ach beidir go mé Tomás an seo ag gol fahinne an chlig má lóram baríocht a cháirde Bhí ardchaidan an seo inniu agus títar dúsa go an rún hÉireann dúthlanach agus bhí na feirne abalta Gleneagle leis an dúthlan sin agus le bheith abalta argún si éfachta a chur trasna tá ort skillana éisteachta a bheith agah agus sílam gur léirí an díospóireacht an seo inniu gur ó na feirne go léir abalta skillana éisteachta a léirú agus hacht ar foinsí níos fináalta ná an Iarrann eile agus bhí sé sin le sonrú an seo inniu. Níl le deanú agam manis a cháirde agus na moltóirí óga fuinniúla a rás sa seomra. Bhfuil is agad nuair a bhíonn tú ag agrú ócaide mar seo, bíonn tú buairtha go bhfuil duine éigean ag go le rá rud éigean atá in éidean an dlí nó ró chonspóideach ach níor híl éon duine agin go mbeadh íseachas ina aib go dtí inniu ag na díospóireachtaí seo. Rint buíochas le gháil agam sa bhágam an tardan seo ag na moltóirí an Oireachtas ar míle buíochas leis an Oireachtas a thugan an tardan iontaach ag an am seo dúine gach bliain muintir an Óstán a dancan RnaG na teicithe atá ag deanú jab den chéad scaí leis an leis na soltaí agus muid golamach beo ar fud na crinne ar YouTube agus sibse a cháirde atá an seo an lucht fécanna tá an lucht fécanna ag gol I méid gach bliain agus is mór an tábhar misní dúine. Na homaíthóirí Torigi Bulamór Boston na homaíthóirí go léir ar hard to be good. Na daoine sin atá rudbag ní séasúrtha na homaíthóirí agus rint daoine eile na moltóirí Bulamór Boston na moltóirí.
Agus a charge ní bheith Gael abalta an obair wai a dhéanann muid a dhéanú gan muoine thóirí agus tá ahas orm go bhfuil Sean O'Kin agus a bhain chéile Anya an seo ar muochas le foras na Gaeilge a thugann muoinú do Gael Linn mar Iar-Eagraíocht. Ar Cathaoirleach bhí ar imach leis an tréna ail páric ó chéire a bhíon ina chran taca a gcónaí, agus leoga an Tíchainteoir agus a óan ní chorann sé éon aontas orm go bhfuir tú héan post ag caint mar tá tú anhaid ag bailú smaointí le chéile agus agur trasna nuair a eicimthú ó scór camera agus an seo aniu maithú héan bula mór bos. A mór ort leis an isce bhatha. Anis Foireann Gael Linn eagraíonn an chomórta seo agus ga chomórtas a eagraíonn Gael Linn go snasta, go profisiúnta, ar míle buíochas, Foireann is agóine héan, Foireann mhór Gael Linn atá an seo ag obair ar na díospóireachtaí ó Gaelbhreatach agus ó rinn na scéamaní tá muid go mór faoi chimín agam. Inis a charge tá muid ré leis an titmhain a chur suas san air na moltóirí. Gur maith go charge. Céird agus chur míad fáilte inis dá Liam mac a bhuiir taxúas an sá ar son na panel moltóirí. So na moltóirí bhí going a rís ná Maríní Mhorí, Féile MacDonagha, Áine Hensi, Joe agus beag Liam mac a bhuiir a tachtar an stáid sin isis chun an tora a thabhartóin. Có lua ar có tapig an scuilte an am. Díonas marathon ar maidin. Now, díaltas. No. A charde, well, ma hef persanta hénig da tá cúpla bliana an óin is éon bhiltóireacht na Díospóireachta Tríú Léibhéal. Agus gur mó leis na Díospóireachta Tanna Léibhéal a bhís le cúpla bliana nuas ach I sé go húntaach bheith ar neis a rís leis na A-teams tránóna cógáirde agus líomhgóiléir ar dúis. Mar a bheith fá súil, bhí cearn na Díospóireachta go smirghibh, ga chéige den ochtar a labhair agus an túfá sama le líana goibh ach gur dhéon sé bheith go tuiscineach, go ciallmhar agus go cliste ó hús. Nílim sé chun dulaisteach go mionans na hóráidí na Ionad mar sin, tá ag gágú se bhunad an tarnáid is dólam agus den giadáid. Now, ba bheag a bhí idir na fórne, cé gur ámar ar éon gá agus ar éon ocail an cóigear going féin ciadas an tarna áid, ba bheag a bhí idir na fórne go léir. Can a héamh go bhfuil gáid an áfiú go machar dúise going, bhramar go méidir go ráidir níos fearr ó héamh na cormaíochta ó héamh gainas na pointí agus rud istálim a hála míon tú agus go míonn sé níos fearr ag daoine áirithe ná mar a bhíonn ag fórna eile na clisteacht na freagartha. Agus go bhacha mar óir na bháinach go háirithe go ráidir ábalta ní hamháin pointe a ragart. Ach an pointe sin a sní agus an freagra sin a sní isteach ina nóráid héin agus éanad lána dhéanamhas gan luas a chailiúntan san ach an neirid leis na pointe a ragart. Ach mar a déanam nílan san ach mionradí, bhí mar anna hásta le caighdeán na Díospóireachta, anna job dianta go bh go léir. Agus tá cinenne dianta going an tarna áid a bhrunna ar choláiste na hallscoile Gaillimh. Agus tá cinenne san na techt agus fochlanna as a réimena ó Iarn moltóireachta séasúrtha a thugur se bhfuir mágad. Ach an ciadáid a going na tránóna agus mar a luas ó héamh éfacht na cainte crinnes na túraimíochta, dainas na túraimíochta ach go raibh
card na fragartha go smircha agus as a méid san go tá an ciadáid an 8 pointeach i Coláiste na tríóide. Sin arás ar fad agus táid fíormhuioch dos na moltóirí a tháinig in jobh chun moltóirt a dhéanamh an díospóireacht le gachéin comórtas mar seo ní rud éigent éasca é táid fíormhuiocht an cúigar a gaibh. Just matter agus réman bhí réman a caiinteann sin fin na daine a bhí cabhrúling, so táimeach an iirecht a dhéanamh just ar na daine a cabhriglinge animnú, so ó thaobh Cathairn, mréad na Himánig, Cóirí agus Adele ón Gaelvertach. Ó thaobh réman é héana thug anna hacaíocht agus de fáraigh ó círa thug anna hacaíocht doing maidir leis an díospóireach seo. Táid á chréile an díospóireach seo ar YouTube, so ar bonan seomran sin tá Willie ar an gamra agus marid ní nachtain a going héin I gceannas ar an technolíocht ar fad. Tásúla gom nach raibh féin tepa ar an gréile ach just búlabos mór dóibh ní job éasca é agus anna chuir déanta. Comála sin dá lárnaí bhfuileannig ó Iarrann na scéimeanna na chomá. Táid fíormhuioch just maidir leis an comórtas díospóirta é héin seo feachtas sa mín ar siúil idir chunar na Gaeilge agus Gaeling. So tá mé fíormhuioch chomá dá cuimhe ní bhailí a labhrann son ar son Coláiste na tríóide an Oireag, so tásúla gom bhfuil ás an dhaonra hí chomá leis an tara, but dhéan cuimhe ní bhailí an ruúnaíocht ar fad ar an gomórtas am líana, so búlabos mór do cuimhe an sin chomá. Ar cuasaí fóma ag a bon an hala chomá tá seanna cara a going Joe Bean agus an mac leis restard, so búlabos mór den bhirt, bei siad ar an móthirling le scléip agus le rainn scéimeanna eile I gceann tamlín, so táid fíormhuioch agus mar dúirt réman an sin do oras na Gaeilge ní bheith an só gan iad. So bhála manis an bronna I ghéanamh agus déanaid an bronna den dara áit ar dúis, so tá den dara áit tá €700 and or €700 an duine búirte go. Sin má cheanna í sin is. So €700 an duine búirte go agus tá buing Iar-Eachtas ann dóibh comá. So just má hagann sibh suas sin ollscoil na Gaillimhe agus déanaid an bronna hawl ag an córa Gaeling hawl ar an taobhsa. So, búlabos mór a ríist an sin dá ollscoil na Gaillimhe agus caihamid arán sin comá go raibh Seán ó Galacóir anamnathe mar Aoichainteoir in jobh agus ní raibh sé an ann tacht de bhar tinis. So just ó thaobh Seán ó Galacóir de agus tá canar an sin a tháinig is seachtainach ar rinne seachtaine chun an Foireann A líana. So táid fíormhuioch an sin do ollscoil na Gaillimhe agus búlabos mór dóibh a ríist. Agus in isise cárda bútóirí caig réman an corna áil ar dúis. So dos na bútóirí tá bán an Iar-Eachtas ann, tá €150 an duine ann chomála Corn Gael Linn agus the Irish Times. So inis gléimid ar bútóirí 53 comórtas díospóireachta Tríú Léibhéal Coláiste na tríóide Airne ó Cadhla agus Gráinní Alín dul hawl agus an gopán a ghlacha an sin ó réman agus ó Eoin. Búlabos mór dóibh. Agus má hasí ó cuimhe léimte seach mar óna dí ar chunar na Gaeilge comá. Ní bheith sí cléanta nechar, but
Úndach ma agus búlabás mór dar champíní ríist Colás an tróide. So gur míle mágah a cáda agus cásúla gom go muine sibh tainmh as an chudatá fága de reachtas na Samhna 5-3. Gur mágah.